gera fyrir ykkur bláberja og vanilu Collins með smá útúrsnúningur á Tom Collins Í það nota ég búldókin, ferskan sítrónusafa, sykur, bláber og vanilu Setna okkur bláber í botnin Krem þau aðeins hérna í botninum Setti glasið til hliðar og hristara og 5 cl af bulldog ginni Svo ferskan sítrónusafa og 3 cl Sykur síróp, svona 2 cl Svo skef ég innan úr svona hálfri vanilu Bæti því í Ég hristi engin bláber með að ég vil hafa drikkinn svona nokkuð tæran Hristi svona nokkuð rauslega Það fyll ég glasið með klaka Nokkuð bláber á toppin áður en ég helli drikknum í Gefa svona smá tauma af lit og bragði Doppul streyna í þetta eins og þetta Svo bara smá sótavatn á toppin síðan hinn helminginn af vanilunni skreyti og það svona gerum svo vel